Helo, fy enw i Lucie a dwi'n gweithio fel Archifydd Cynorthwyol yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru. A'r thema heddiw yw threftadaeth y grwysig. Felly heddiw dwi'n mynd i siarad am siarteri yn ein casgliadau grwysig fan hyn yn y Llyfrgell a siarteri fel cipluniau o Gymru yn y canoloesau. Felly, beth yw casgliadau grwysig canoloesol a beth ydyn nhw'n cynnwys? Wel, maen nhw'n casgliadau o ddogfennau sydd wedi eu cynhyrchu neu cael eu cadw mewn sefydliadau grwysig fel mynachrogydd, abatai ac y grwysi cadeirio. Maen nhw'n dangos amrywiaeth o sgiliau llenyddol a'r cynhyrchiad o ddeunydd fel memron ac eich. Felly, roedd tai grwysig yn gweithio fel canolfannau cynhyrchu dogfennau. Roedd amrywiaeth fawr o ddogfennau'n cael eu cynhyrchu yn cynnwys llawysgrifau, siarteri, cartwlariau, cirograffau, croniclau, llythyrau, gritiau, cofnodion cyfreithiol a gweithiau liturgiau. Felly, amrywiaeth fawr o ddogfennau yn y casgliadau. Ond heddiw dwi'n mynd i fod yn siarad am siarteri, felly beth yw siarter? A mae'r llun yma'n dangos siampl o siarter o casgliad Penrhys a Margam efo y siarter ar y sêl wedi atodi ar y gwylod. Roedd siarter yn dogfen yn cyfleu tir, eiddo neu hawliau o un person i'r llall, neu roedd siarter yn gallu cyfleu ymwrthod a hawliad neu quit claim. Fel arfer, roedd siarteri yn cynnwys manylion y person sy'n cyfleu'r eiddo, y derbynnydd a'r tystion. Ac roedd rhai yn cynnwys seliau a rhai sydd wedi goroesi yn dangos arfau'r cyfranogwyr neu'r tystion. Fel dogfennau gweinyddol, fel arfer, roedd siarteri heb arfiniadau, ond maen nhw yn dangos amrywiaeth o lawysgrifen wahanol. Ac hefyd, fel dogfennau gweinyddol, mae'r rhan fwyaf o siarteri wedi hysgrifennu mewn Ladin. Felly, sut ydyn ni'n gallu defnyddio siarteri fel cipluniau o fywyd canoloesol? Mae'r Llyfrgell wedi digwydd o detholiad o siarteri canoloesol yn ddiweddar yn 2021 ac maen nhw'n dod o 2 gasgliad eglwysig penodol, sef casgliad y Bati Margam o'r nodion ystad Penrhys a Margam a chasgliad y Bati Ystad Marchell sy'n rhan o'r cofnodion ystad Wednesday. So mae gennym ni casgliad o Bati Margam yn Ne Cymru ac hefyd o Ystad Marchell yn y canolbardd. Ac maen nhw'n esiamplau da o casgliadau fel threftadaeth eglwysig sydd wedi ei goroesi fel rhan o ystadau mawr ar ôl diddymiad y mynachrogydd o dan Harri'r 8fed. Ac maen nhw'n rhoi cyfle gwych i cael cipolwg ar fywyd canoloesol yng Nghymru ac ymarfer Ladin hefyd. Felly, beth ydyn nhw'n dangos? Wel, yn gyntaf, maen nhw'n dangos enwau pobl. Maen nhw'n dangos enwau pobl pwysig ac hefyd pobl cyffredinol hefyd. Mae'r siarter hon yn dangos anrheg gan Llywelyn ap Iorwerth neu Llywelyn Fawr fel rhan o casgliad Wednesday. Ac maen ni'n gallu gweld yn clir mae'n enwi Llywelyn ap Iorwerth fel tywysog Gogledd Cymru a ni'n gallu gweld ar y top mae'n dweud Llywelyn Norwali Princeps. Ond mae'r siarter hefyd yn enwi lleugwyr fel tystion. Mae'n enwi Malgymarfydd a Gronwy mab Trefydd Owen, felly mae'n rhoi enwau pobl lleol hefyd, enwau cyffredinol. Felly mae'n bwysig iawn i ddangos y cysylltiadau rhwng y tir a'r pobl pwysig ac hefyd pobl lleol cyffredinol a tystion. Felly mae'n gallu rhoi cipolwg mewn i cysylltiadau rhwng pobl ac enwau pobl hefyd. Mae siarteri hefyd yn gallu rhoi enwau lleoedd at y pobl tir. Fel arfer, siarteri sy'n rhoi tir fel anrheg yn rhoi enwau a disgrifiadau o'r tir yn cynnwys nentydd, coed, porfa a bryniau.
ac maen nhw'n rhoi syniad da o dwpograffi'r tir yn ystod y cyfnod canoloesol. Mae'r siarter hon yn dod o gasgliad Wednesday, siarter Gruffydd ap Llywelyn, a mae'n rhoi disgrifiad o darn o dir efo enwau lleoedd. Enghraifft, mae'n enwi'r bryn, mae'n disgrifio copa'r bryn, mae'n disgrifio ffynhonnell y nant, ac mae hyd yn oed yn disgrifio y coed helyg, felly mae'n rhoi enw y math o coed oedd yn tyfu yn yr ardal ar y pryd. Felly mae'n rhoi syniad gwych, ciplun gwych o'r daearyddiaeth a topograffi'r tir yn ystod y cyfnod canoloesol. Mae siarteri yn dangos y ddatblygiad o lawysgrifen. Mae'r dau siarter yma sydd wedi creu cam mlynedd ar wahân yn dangos newidiadau mewn llawysgrifen. Mae'r un ar y chwith sef anrheg gan Roger Sturmey i abati Margam yn dyddio o 1151 o casgliad Penrhys y Margam yn dangos agweddau o sgript Carolingian. Ac mae'n gallu gweld ar y dde, mae'r un ar y dde sef anrheg gan William y Caplan o 1250 o casgliad Penrhys y Margam yn dangos mwy o agweddau sgript Anglicanau. Felly, mae'n gallu gweld wrth edrych ar y ddau siarter yma, maen nhw'n rhoi syniad da o y datblygiad o llawysgrifen dros can mlynedd, ond mewn ffordd mae siarteri yn gallu dangos y datblygiad o llawysgrifen dros canrifoedd. Felly mae'n rhoi cyflym da mewn i'r datblygiad o llawysgrifen. Mae siarteri hefyd yn gallu dangos strwythur teuluol a phwy oedd yn derbyn tir. Mae'r esiampl hon yn dod o casgliad Penrhys y Margam, ac mae'n disgrifio anrheg o dir yn cael ei roi gan Geoffrey Sturmey i eglwys y Santes Fair Margam, efo chaniatadu wraig ei ferch ei feibion, felly mae bron yn rhaid teulu cyfan. Ymysg y tystion, mae'r dogfen hefyd wedi llofnodi gan Elizabeth de Turbevilla a'i wraig a'i feibion, felly mae'n enwi teulu cyfan ymysg y tystion hefyd. Felly mae'n dangos cysylltiadau teuluol ar y tir yn ystod y cyfnod canoloesol, ac mae'n rhoi cyffur mewn i'r seremonïol hefyd. Mae'r eiddo mewn siarteri wastad yn berchen i'r etifeddion in perpetuum, felly am byth. Ond mae'n rhoi syniad da o'r fath o cysylltiadau rhwng teuluoedd a'r tir. Yn sôn am tir, mae siarteri yn gallu rhoi syniad o defnydd tir. Mae'r dogfen yma yw curagraff, sef dogfen fel siarter wedi creu'n ddyblyg i cyfleu cytundeb. Mae'r dogfen yma yn cyfleu cytundeb rhwng tywysog Powys, Gwenwynwyr fab Owain, a mynachod Ystrad Marches yn disgrifio Gwenwynwyr yn rhoi hanner i bysgodfa i'r mynachod i ddefnyddio. Ac mae hwn yn dod o casgliad Wednesday. Ond mae hwn yn dangos un achos o ddefnydd tir. Mae siarteri hefyd yn gallu disgrifio defnydd eraill fel hela, ffermio ac adeiladu. Felly mae'n rhoi cyplun mewn i... mae'n rhoi cyplun da o y defnydd o tir yn ystod y cyfnod canoloesol. Mae siarteri yn gallu cyfleu rhwydweithiau canoloesol hefyd. Mae'r siarter yma yn dangos rhwydweithiau lleol. Mae'n dod o casgliad Penrhys y Margam, ac mae'n dyddio rhwng 1244 a 1253. Ac mae'n dangos concord terfynol Morgan mab Owen yn disgrifio cosb am wneud difrod i wartheg a chyfylau amati Margam. Yn y siarter, cytunodd Morgan i leihau cost y rent roedd mynachod yr abati yn talu ddefnyddio'i dir o dan y bygythiad o ysgymuniad fel cosb.
Mae'n dangos y berthynas rhwng lleugwyr a'r abati, ac mae hefyd yn dangos beth oedd yn bwysig i bobl. Nid dim ond eiddo fel tir a da byw, ond hefyd cred a bywyd ysbrydol hefyd. A mae'r siarter hon yn cynnwys seliau, a mae'r seliau wedi goroesi'n llawn. Felly, o'r chwith i'r dde, maen nhw'n dangos sel yr esgob William de Burgo Llandaff. Mae'n dangos sel Richard de Clare Ian Carloiw, ac ar y dde sel Morgan ab Owen, sef y person sy'n cael ei enwi yn y siarter. Felly, mae'r seliau yma yn dangos, mae'n dangos y rhwydweithiau lleol rhwng yr esgob, yr ial a hefyd Morgan ab Owen fel rhywun sy'n byw yn yr ardal. Felly, mae siarteri yn bwysig iawn mwyn rhoi cyflym mewn i rhwydweithiau rhwng pobl a'r eglwys a'r abati yn ystod y cyfnod. Ni'n gallu gweld hefyd cipolwg o rhwydweithiau canoloesol rhyngwladol. Mae'r siarter yma yn un arbennig achos mae'n dangos bwla plwm pabaidd wedi rhoi fel sêl ar y siarter, wedi atodi efo llinyn sydan, ac mae'n dangos ar graff y pab yn y syntu trydydd. Hwn yw siarter pabaidd yn cadarnhau breintiau abati Margam, ac mae wedi dyddio yn agni yn yr Eidal, ac mae'n dangos rhwydwaith rhyngwladol abati Margam a de Cymru, achos mae'n dangos cysylltiad rhwng abati Margam a'r swyddfa pabaidd yn yr Eidal. Felly, mae yn dangos rhwydwaith rhyngwladol canoloesol. Felly, gobeithio mae'r cyflwyniad yma wedi dangos sut mae threftadaeth eglwysig yn gallu darparu cipluniau o fywyd canoloesol trwy archifau, ac mae'r casgliadau digidol ar gael trwy catalog archifau a llawysgrifau Llyfrgell, Siarteri Margam o dan cofnodion Penrhys y Margam, sef Penrhys y Margam Estate Records, ac y Siarteri Ystod Marchell o dan casgliad Wednesday, sef y Wednesday Estate Records, ac mae'r dolenni i'r casgliadau digidol ar gael tu fewn y cofnodion yn y catalog. Felly, mae croeso chi archwilio'r archifau eich hunan, ac mae mwy o wybodaeth ar y gael mewn rhai llyfrau hefyd sy'n rhoi mwy o cefndir mewn i siarteri Penrhys y Margam ac hefyd siarteri Ystod Marchell. Felly, gobeithio mae'r cyflwyniad yma wedi eich ysbrydoli i archwilio archifau, a falle ymarfer Ladin hefyd. Felly, gobeithio mae wedi dangos sut mae threftadaeth eglwysig yn gallu cyfleu'r cipluniau canoloesol trwy'r archifau. Diolch.